Kaitan si nazau kangitana masemun supakay ranas tawalu pulala要合定乌里马的当当，台当大在那南投县议会会议，干了马个子，但是那哈克代在那以此相信那爱在哦，要我在哦哈克那上海代表那在哦，木马马丢但在哦县议会啊，把苏北都在哦，跟那些人那都在那马上爱在那少主爱在哦，那发发给那爱在哦那。Tulisan na ay nanay zao mazumun maingi anam nanani matiuti ya zao zana县长那南投这里民政是嘛努都zao ni tulisan na tu zana masangai melanai nani kasukau tu zao sapakangian tu zana tayan ay haya jinas manu yawa anam na tu zao mai semurur jinas manu mai sazmakan tu ni pakayaw na 原民会ni pasupak na tu zao ni tulis na tu zao masang ay manay na sao主。所以哦，今天我可以正式宣布哦，他们公布的连县政府不接受，等于啊，我们不能够采纳。 Kayana zao南投县长吉林民政tawalu pulalan yao hati ya ulima tetanan yao ta县议会那zao sim tita tu zao jana 以此相爱哈给zao pasanu tu哈给。Taya nani semanu tu zao nai sevuna南投mai sazmakan tu ni kau tuna 原民会tu sudatan tu tulis tu zana masang ai zao manai na sao zu jina semanu anu kulikuzan na zao si kapisizati kulikutu yenji fata saka usaftinya usiak jina ai simisano semurur nazawai nayausi kakainguti kemungkuni ya zao kaya menis kasukauti tuzuma kanengyana zao hakit。原计划规定的这些啊，限制的条件呢，开发的条件呢，跟我们地方自治啊，冲击就很大了。那么少主的传统你也画了多大，我们都没有意见。但是呢，你要受到影响到地方的建设，我们是坚决反对的。 Zana masang ay ni tulisan na ay zao panang na zao tajian anu muzukati si kakaingutik mungkuni tajanay haya jina kosazoisi anu yauta zao melanay na hakita si ngirita pakahit na kokoni ay si kakurikuzan zana usi ketanta jina kasinsanu pamatu hakit semuruti kauka nengi hakana hayana zao 县长吉林民政。Patnaku tu zao zana xiangshan BOT sina ai na zao hakana mais murut sukauti tu zana kanengiana tamu。尤其你看，行政院核准交通部要在象山兴建 BOT 案的啊，你看现在已经到现在6年了，还不能够兴建啊，所以现在投资的业者啊，标案标到这个 BOT 案的，已经诉请国赔哦，这样的话对政府的财政，对政府啊这个损失啊有多重？ Pakazi tu sanuna zao 县长那里，ya zao 少主民主议会na kanyao semanu tarpunana zao singkiwan si tasau zao kangiti kanyao pasupah tu zao ni tulisan na ai tu zana masang ai banang jina ai na zawai imi tangi maka zao singkiu ai lazat mala tu zao lanas sikauma hakana ya zao 县长 semanu tu zao ni mai suruna tangi mai pamangit sanu。那事实上，传统礼仪是着重在现实这个历史面的哦，也不是政治面。那现在敏感时刻，我也不愿意对县长这样的话有任何的表态了。要大zao tamuana 少主ya zao 以此相真爱。Na zao hayana zao naisevu semanu tu mazmun hake tu zao sanadamu pasanu tu zao sururan jina mai tinengia anamna semanu tu zao mai semurur ai zao usawa ma zana sau tu yopama zao tamasangan ai zao melanai na zao kanengi ya zuma ai hakit anungit na zao pasupah tu na zao ai tulisan ai masang ai lanas kasukauti anamana kanyao tihuyu semanu ai.